Good morning, Valley Beth Shalom. I'm Cantor Phil Barron. Rabbi Farkas is away this morning, so I'll be filling in for him for the Minyan, and just want to say what a privilege it is to pray with you. The sages say that we're supposed to take 1 hour before we start the morning prayers. We're not going to do that, don't worry. But why don't we take just a few moments of silence just to be aware of the beauty of this day and this moment. So just a few moments of silent reflection. Modeh ani lefanecha melech chai v'kayam shehechazarta bi nishmati b'chemla rabba emunatecha. And we'll begin the davening. If you're in the red book this morning, we're on page 6. If not, please locate Birchot HaShachar, and we'll begin with some gratitude. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lasek vivina, lehavchin ben yom uben laila. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asani b'tzalmo. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asani Yisrael. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asani ben chorin. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, pokeach ivrim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, malbish arumim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, matir asurim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, zokef kefufim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, rokah haaretz al hamayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asa li kol tzorki. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hamechin mitzadei gaver. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, ozer Yisrael bigvura. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, oter Yisrael betifara. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hanoten layaef koach. Utanenu hayom uvchol yom, l'cheinu l'chesed ulrachamim be'einecha, uve'einecho roenu v'tigmalenu chasadim tovim. Baruch atah Adonai, gomel chasadim tovim le'amo Yisrael. And I'd like to say good morning to Mark and Natalia and all of you who are joining us this morning for prayer. I'd like to remind you that at the end of the davening this morning, we'll be doing some meditation for about 15 or 20 minutes. So I hope you can stay with us for that. And right now, if you're in the red book, we're at the bottom of page 7. Ashreinu she'anachnu mashkimim u'ma'arivim, erev v'avoker v'yomrim pa'amayim b'chol yom, Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai echad. Kadesh et shimcha al makdishei shemecha, v'kadesh et shimcha be'olamecha, u'vishuatecha tarim v'tagmiya karneinu, baruch atah Adonai, mekadesh et shimcha barabim. I'd like to direct you now to the rabbinic texts for study that begin on page 9. So pick something to contemplate from our sages. There's some beautiful teachings here, and we'll take just a few moments for that. And we're at the bottom of page 12.
Yehi ratzon milfanech Adonai Eloheinu ve'Elohei avoteinu sheyivane beit hamikdash b'meira v'yameinu v'tein chelkeinu b'toratecha v'sham na'avodcha v'yirakim me'olam uchshanim kadmoniyot. If you are in a period of mourning or commemorating a yahrzeit, please rise for Kaddish D'Rabbanan in the Red Book on page 13. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, v'yalma divrach hirutei v'yamlich malchutei, v'chayechon uv'yomechon uv'chayei dechol beit Yisrael, ba'agala uv'izman kariv v'imru amen. Yehei shmei Rabbah mevarach le'alam olamei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shmei dekudusha b'richu. Le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, da'amiran be'alma v'imru, amen. Al Yisrael v'al Rabbanan v'al Talmidei v'al kol Talmidei hon, v'al kol man diaskin be'oraita, di v'atra hadein v'di v'chol atar v'atar. Yehe lahon ulchon shlama rabba china v'chista v'rachamin v'chayin arichin umezona revicha ufur kana min kodam avahondi v'shmaya v'imru amen. Yehe shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael chayim tovim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'imromav hu berachamav ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. We're top of page 14. Mizmor shir Chanukat habayit leDavid. Hafachta misbeni lemacholi, pitachta saki vat'azreini simecha, leman yezamercha chavod velo yidom, Adonai Elohai leolamodeka. Mourner's Kaddish on page 15. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, v'alma divrach hirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon uv'yomechon uv'chayei dechol beit Yisrael, ba'agala uv'izman kariv v'imru amen. Yehei shmei Rabbah mevarach le'alam olamei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shemei dekudusha b'richu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran be'alma v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'imromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. If you are able, please rise for Pesukei de Zimra in the Red Book on page 16. Baruch she'amar v'haya ha'olam, Baruch Hashem Rishim, Baruch Amen Yaseh Me'elokim Kayim Me'elokim Haaretz, Baruch Melchim Ha'amrim Shemon. Yachid Cheolami Melech Meshubach Umfar Adayad Shemo Hagadol, Baruch Ata Adonai Melech Mehulal Batishbachot. And you may be seated. Adonai Eloheinu b'chol haaretz mishpatam. Shiru l'Adonai kol haaretz basru miyom. Ki kol Elohei amim elilim, v'Adonai shamayim asa hod v'hadar lefanav, oz v'chedva bimkomo. Romemu Adonai Eloheinu, v'hishtachavu la'adom raglav kadosh hu. Romemu Adonai Eloheinu, v'hishtachavu lehar kodsho, ki kadosh Adonai Eloheinu, v'hu rachum yichaver yeshkid. Adonai tzvaot ashrei adam botei achbach, Adonai Hoshia hamelech yaneinu v'yom koreinu, Hoshiat amecha v'arachet lechlatecha.
ואני בחסדך בטחתי, יגל ליבי בישועתך, אשיר על אדוני, כי גמל עלי, מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ. כי טוב אדוני לעולם חסדו, וידור ודור אמונתו. והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, והרבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו. אדוני הושיע, המלך יעננו, ויום קוראנו. אשרי, on page 21. אשרי יושבי ביתך, עוד יהללוך סלה. תהילת אדוני ידבר פי, ויברך כל מסר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם, הללויה, הללויה, הללויה נפשי את אדוני. אדוני שומר את גרים, יתום ואלמנה יעודד, ודרך רשעים יעוות. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה, הללויה. כי טוב זמרה אלוהינו, כי נעים נאווה תהילה. בני ירושלים אדוני. מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל, לא עשה כן לכל גוי, ומשפטים בל ידעום, הללויה, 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 שמיים המרמים. וירם קרן לעמו תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו, הללויה, הללויה. לאסור מלכיהם בזיקים, ונכבדיהם בחבלי ברזל, לעשות בהם משפט כתוב, הדר הוא לכל חסידיו, הללויה, הללויה, הללו אל בקודשו, הללו ברקיע עוזו. כל הנשמה תהלליה, הללויה, הללויה, כל הנשמה תהלליה, הללויה, הללויה. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן. ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל, עושה נפלאות לבדו, וברוך שם כבודו לעולם, וימלא כבודו את כל הארץ, amen ואמן. Just take a moment to greet people who've just joined. Marissa and Rita, good morning, Boker Tov. אתה הוא אדוני אלוהים, אשר בחרת באברהם, והוצאתו מאור כסדים, ושמת שמו אברהם, ומצאת את לבבו נאמן לפניך, וכרות עמו הברית לתת ארץ. והים מכת לפניהם, ויעברו בתוך הים היבשה, את עורפיהם השלכת במשולות, כמו אבן במים עזים. וירא ישראל את הים הגדולה, אשר עשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני, ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. We read now the Song of the Sea, right directly from the Torah, and because this is the week of Pesach,
put some extra kavanah, some extra intention on this prayer that's before you right now. In particular, I think a couple of lines, Ozi v'zimrat yavayhi li shua, that God is my strength and my salvation, as certainly our people felt. We felt as after we crossed the sea, thing we all are familiar with in our prayers, but that absolutely highlights our great joy and gratitude to God for our salvation. So, Song of the Sea on page 27 in the Red Book. Az yashir Moshe b'nei Yisrael et hashira hazot l'Adonai vayomru lemor. Ozi v'zimrat yar vayhi li lishua. Adonai yish milchama, Adonai shalom. Mika mocha belim Adonai, mika mocha nadar v'kodesh, nora tehilot u'seferet. Adonai yimloch leolam va'ed, Adonai yimloch leolam va'ed. Ki l'Adonai hamelucha moshel bagoyim, ve'alu Moshe mehar Tzion lishpot et ha'aresav, ve'hayta l'Adonai hamelucha, ve'haya Adonai lemelech al kol haaretz, bayom hahu yi Adonai echad u'shemo echad. Kol kochvei boker lecha yashiru, ki zohorehem imcha yaziru. Uvenei Elohim omdim al mishmerot lail, veyom shem nedar yadiru, ukehal kedoshim kiblu mehem, v'chol shachar l'shacher beitcha ya'iru. Yishtabach shimecha lahad malkeinu ha'il hamel yadol ha'bekadoshim. Mirachot vehodaot me'ata v'yodulam, Baruch atah Adonai el melech gadol batishbachot, el hahodaot Adon haniflaot, habocher b'shirei zimra, melech elchei haolamim, yitgadal v'yitkadash merabah. Be'alma diverachinu tevyamlich malchutei, b'chayechonu v'yomechonu v'chayenu ol Beit Yisrael, magalav mizman kariv imeru, Amen. Yehi shmei Rabbah mevarach le'olam omer maya, yitbarach v'yishtabach, v'yitba'ar v'yitromam yinaseh, v'yitadar v'yit'aleh v'yit'halal shemen kudusho, b'richu le'lam min kol b'del b'shirata, Tushbechata v'nechemata, damiram be'ol mavimeru. Amen. Ask you now, if you're seated, to please rise for Baruch Hu, if you are able. And in the Red Book, we're on page 30. Baruch Hu et Adonai hamvorach. Baruch Adonai hamvorach leolam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, yotzer or uvorei choshech, oseh shalom uvorei et hakol, hameir la'aretz v'lanrim alahem rachamim. You may be seated. Kulam ahuvim, kulam berurim, kulam giborim, v'chulam osim be'ima u'v'yira retzon konam, v'chulam potchim et pihem, b'kedusha u'v'tohora, v'shira u'v'zimra, u'mevarechim, u'meshabachim, u'mefarim, u'maritzim, u'makdishim, u'mamlichim et shem ha'el, ha'melech ha'gadol ha'gibor ha'kadashu, v'cholam mekabelim alehem, ol malchut shamayim ze mize, v'notnim reshut ze laze, le'akdish le'otzram v'nachat ruach, V'safa berura v'nima kedosha, kolam kecharonim yomerim v'yira, kadosh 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 Adonai tzevahot, melech ol haaretz kevodo.
והאופנים וחיות הקודש, ברעש גדול מתנסים ליום הצרפים, ליום התם משבחים ואומרים, ברוך כבוד אדוני ממקומו, ליל ברוך נמות יתנו למקיים. אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו, ברוך אתה אדוני, יוצר המאורות, אבה רבה אבטנו, אדוני אלוהינו. והביאנו לשלום מארבע כנפות הארץ, ותוליכנו קוממיות לארצנו, כי אל פועל ישועות אתה, ובנו בחרת מכל המלשון, וקרבתנו לשמך הגדול סלע באמת, להודות לך ויחדך באהבה. ברוך אתה אדוני, הבוחר בעמו ישראל באהבה. Let's join together for Shema. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Ye'ahavta et Amelech. ויאמר נא למשה לאמור, למען תזכרו אדוני אלוהיכם אמת, לדור ודור הוא קיים ושמו קיים, וכיסו נכון ומלכותו באמונתו לעד קיימת. אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, מלכנו מלך אבותינו, גואלנו גואל אבותינו, יוצרנו צור ישועתנו, עודנו מצילנו מעולם שמך, אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו. תהילות לאל עליון, ברוך ומבורך, משה ובני ישראל, לכנו שירה ושמחה רבה, ויאמרו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, דורת תהילות עושה פלא, שירה חדשה שיבחו גלילים לשמך על שפת הים, יחד כולם הודו והמליכו ויאמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. Ask you to please rise if you're able. צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, ובטחנו ממך, יהודה וישראל, גואלנו, אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. Amidah begins on page 36. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו ואהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, בחיי מתים אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, בחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך,
מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו, ויומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני במקומו, ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. You may be seated. אתה חונה לאדם דעת, ומלמד לאנוש בינה, חוננו מאיתך דעה בינה והשכל, ברוך אתה אדוני חונן הדעת. השיבנו אבינו תורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך, ברוך אתה אדוני הרוצה בתשובה. סלח לנו אבינו כי חטאנו, וחלנו מלכנו כי פשענו, כי מוחל מסולח אתה, ברוך אתה אדוני חנון המרבה לסלוח. ראינו בעוניינו ברבנו, וגאלנו מהרה למען שמך, כי גואל חזק אתה, ברוך אתה אדוני גואל ישראל. רפאנו אדוני ונרפא, הושיענו ונמשע, כי תהילתנו אתה, ועלי רפואה שלמה לכל מכותינו, כי אל מלך רופא נאמן רחמן אתה, ברוך אתה אדוני רופא חולי עמו ישראל. ברך עלינו אדוני אלוהינו את השנה הזאת, ואת כל מיני תבואתה לטובה, ותן טל ומטר לברכה על פני אדמה, וסבנו מטומאה, וברך שנתנו כשנים הטובות, ברוך אתה אדוני מברך השנים. תקע בשופר גדול לחירותנו, ושא נץ לקבץ גלויותינו, וקבצנו יחד מעבר כנפות הארץ, ברוך אתה אדוני מקבץ נדחי עמו ישראל. השיבה שופטנו כבראשונה, ויועצנו כבתחילה, והסר ממנו יגון ואנחה, ומלוך עלינו אתה אדוני לבנך בחסד וברחמים, וצדקנו במשפט, ברוך אתה אדוני מלך אוהב צדקה ומשפט. ולמשיבים אותי תקווה, וכל הישע וטובים, וכל הידך ממנו יתקראת וחסדים, וקיראת ברוך אתה אדוני שומר האויבים ומכניע זדים, על הצדיקים ועל החסידים ועל זקני עמך בית ישראל, ועל פני תת סופריהם ועל גרי הצדק, ועלינו ימון רחמך אדוני אלוהינו, ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת, ושים חלקנו עמהם ולעולם לא נבוש, כי בך בטחנו. ברוך אתה אדוני משען ומבטח לצדיקים, ירושלים עירך ברחמים תשוב, ותשכון בתוכה כאשר דיברת, ובני אותה בקרוב בימינו בניין עולם, וכיסא דוד מהרה לתוכה תכין. ברוך אתה אדוני בוני ירושלים, את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח, וקרנו תרום בישועתך, כי לישועתך קיווינו כל היום. ברוך אתה אדוני מצמיח קרן ישועה. שמע קולנו אדוני אלוהינו, חוס ורחם עלינו, וקבל ברחמים ורצון את תפילתנו, כי אל שומע תפילות ותחנונים אתה, ומלפניך מלכנו רקם אל תשיבנו, כי אתה שומע תפילת עמך ישראל ברחמים. ברוך אתה אדוני שומע תפילה. רוצה אדוני אלוהינו בימך ישראל ותפילתם, והשב את עוונה לברמתך, ותפילתם מאהבה, תקבל ברצון ותהי לרצון, תמיד אמונת ישראל עמך, ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים. ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון, מודים אנחנו לך. הטוב כי לא כלו רחמך, והברכים כי לא תמו חסדך מעולם קיווינו לך.
ועל כולם יתברך ויתרומם שמך מלכנו תמיד לעולם ועד, וכל החיים יודוך סלע, ויהללו את שמך באמת, האל ישועתנו ועזרתנו סלע, ברוך אתה אדוני, הטוב שמך לך נאה להודות, אלוהינו ואלוהי אבותינו, ברכנו בברכה המשולשת, בתורה כתובה על ידי משה עבדך, המורה מפי אהרון ובניו כהנים, עם קדושך כאמור, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. שים שלום בעולם טובה וברכה, חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך. ברכנו אבינו כולנו כאחד באור פניך, כי באור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו, תורת חיים ואהבת חסד וצדקה וברכה ורחמים וחיים ושלום, וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. We're going to page 47. I apologize to anyone who is waiting for the meditation to start at 8. We're running just a few minutes late. Couldn't help myself, but I love the davening so much. Kind of took my time a little bit, so my apologies. Page 47. יתגדל ויגרשם ברבה, בעלמא דברך ירוצה וימליך מלכותי, וחייקון ויומקון וחיי כל בית ישראל, בגלה בזמן קריב האמרו, יהי שמי רבה מברך, לעלמא לעלמי עלמיה, יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ינשא, ויתהדר ויתעלם שמי לקודשו, בריחו לילה מן כל ברית ושירתה, תושבחת בניכם עתה, דמירם בימיו האמרו, Amen. And we turn to page 78 for Ashrei. Ashrei yoshvei beitecha, od yehalleluka selah. תהילת אדוני ידבר פיו, ויברך כל מסר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם, הללויה. יתגדל ויגדל שמי רבה, בעלמא דברך ירוצה וימליך מלכותי, בחייכון ובימייכון וחיי כל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב האמרו, יהי שמי רבה מבורך, לעלמא לעלמי עלמיה, יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ינשא, ויתהדר ויתעלם ויתהלל שמי לקודשו, בריחו לילה מן כל ברית ושירתה, תושבחת בניכם עתה, דמירם בימיו האמרו, תקבל צלון הון ועד הון לכל ישראל, קודם אבונים משמיים האמרו, יהי שלמה רבה מן שמיים וחיים, עלינו ועל כל ישראל באמרו, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום, עלינו ועל כל ישראל באמרו, אמן. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשינו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שנותן שמיים ויסד ארץ. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Mourners, please rise, or rather remain standing for Mourner's Kaddish on page 84. Yitgadal v'yitkadash shemei rabah, v'alma divrach yirutei v'yamlich malchutei,
b'chayichon u'vyomechon u'b'chaye d'chol beit Yisrael, ba'gala u'vizman kariv v'imru amen. Yehi shmei rabba mevarach le'alam olamei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei d'kudshah prichu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata. Damiran v'alma v'imru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom bimromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. The psalm of the day is found at the bottom of page 87. Hayom yom revi'i v'shabbat shebayu v'min. Tilos. Lechu neranena l'Adonai, naria letzor yishenu, nikadma fanav mitoda, bizmirot nari halo, ki el gadol Adonai hu melech gadol, al kol Elohim. Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shemei rabba, v'alma divrach yiruteh v'yamlich malchuteh. V'chayechon u'vyomechon u'v'chaye d'chol beit Yisrael, ba'gala u'vizman kariv v'imru amen. Yehi shmei rabba mevarach le'alam olamei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei d'kudshah b'richu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata. Damiran v'alma v'imru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom bimromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Once again, it's a great privilege to pray with you this morning. If you would like to stay on and join those of us on Zoom, we're going to have a brief meditation this morning. Sorry that we ran a little late, but I kind of got caught up in the davening this morning. So I'd like to welcome some folks. Actually, we have Artem, who's here from Russia, and we have Ozzy, who's here from, I think, Encino, Jack, who's up in the mountains in Big Bear, and we have Mark with us, and Natalia, also from Yekaterinburg. So we're in good company, and if you're out there on Zoom or Facebook, I hope that you will stay with us for the meditation this morning. It's sort of a pre-Pesach meditation. And so if you need to go off and do your things for this morning, please do. But if you have the red prayer book, or if you don't, I'll call your attention to a beautiful quote from the Torah on page 27. And I pointed it out earlier in our service. And this is a quote that is actually from, it's called, we call it the Song of the Sea, but it's the song that we sang when we crossed the Red Sea and came out on the other side and suddenly found ourselves free. Okay, so Pesach, the holiday that's coming up, is called Zman Cherutenu. It's the season of our liberation. And so on this page, you find a couple of beautiful things that I pointed out earlier. One is Ozi v'zimrat yavayhi li lishua. This is praising God, who is our strength, my strength. It's a very personal sort of thing. Ozi, and in my salvation, because we've gone through the sea. But the other thing to teach this morning is Micha Mocha Bailim Adonai, who is like you? And I actually like the translation, who is like you, God? So we use Yud He Vav He. And I just want to point out, if you can see this, you're probably familiar with this Hebrew, reading right to left, Yud He Vav He. If you're not a Hebrew person who's familiar with Hebrew, we go right to left, Yud He Vav He. And this is a name of God that is really not pronounceable other than as kind of a breath. And so if you really wanted to say it, it really comes out, as Rabbi Feinstein teaches, sort of a okay. But it comes from the root meaning to be.
to be. Sometimes we just use Yah at the beginning to mention God's name, but the word means to be, or is, was, will be. In other words, it's sort of an impossible combination of things that just has the sense of being. Okay, so this is God's presence in the world. And so when we read Micha Mocha Bailim Adonai, who is like you, Yud He Vav He, among those that are worshipped, those things that are worshipped, the idols that we worship and so forth, the things of space rather than the ineffable, which is God. Then it says, Micha Mocha Nedar Ba Kodesh, who is like you, who is just majestic in your holiness and separateness. Nora Tehila Ose Fela. And so I want to talk about that for a moment. Awesome in splendor. So a sense of awe about God's presence in the world. And then it says, doing wonders, not who did wonders a long time ago for our people, not who performed miracles in the past, but that God does miracles every moment, so that every moment is precious. So for our meditation this morning, and in fact, I'm going to try to sit down here if I can. Easier to meditate that way so you don't fall over. And so for our meditation this morning, I invite you to contemplate Micha Mocha this morning. Who is like you? So a sense of awe and wonder, or Nora Tehilot Ose Fela, that God is doing wonders all the time, 24/7 for us. And so for the very first wonder that we might contemplate, just put your feet flat on the floor and just contemplate your breathing. Notice that your mind wants to go off and do other things. And so maybe let it just go off. And for you now, put your focus on your breathing for a few minutes until your mind really settles. And then, if you like, bring a prayer in. Now, I recommend Micha Mocha this morning, but if you have a yearning of some kind and would like to spend some time talking to God, talking to Yud He Vav He, the ineffable and divine presence that is in the world right now doing wonders, then please do that. And we're going to take, let's say, 8 minutes this morning just for some quiet contemplation and meditation.
Mi chamocha bailim Adonai. Mi kamocha nedar v'kodesh, nora tehiloto seifele, o seifele. Yadadai dai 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 dai. Yadadai dai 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 dai. Yadadai dai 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 yadadai dai dai. Yadadai dai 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 dai. Mi chamocha bailim Adonai. Mi kamocha nedar v'kodesh, nora tehiloto seifele, o seifele. I think I was muted when I mentioned that our sages have taught that O Seifela is very much in the present tense. So we don't need to cross the Red Sea or observe a bush burning in front of us. That God is doing wonders for us all the time, right now. We just need to improve our vision and be able to see the miracles that are all around us every day. Wonderful to be together. Bruce, nice to see you. I didn't greet you before. And to everyone out there on Facebook and YouTube, wishing you a beautiful day. And we do this every Wednesday morning. Or join us on Tuesdays at 10:30 for meditation. And just to get in a little plug, on April 25th, one of the premier teachers of Jewish meditation, Rabbi Sheila Peltz-Weinberg, will be joining us. That's the 25th. It's a Sunday afternoon at 2 p.m. So hope you can join us for that. It should be really wonderful, something like 90 minutes teaching. And she's a really engaging teacher. So hope you can join us. Jack, I know that you are familiar with Rabbi Sheila Peltz-Weinberg, and same person who taught the meditation program that you participated in, and several others have also. So we'll see you very soon. Have a beautiful day full of wonder.